iti masakbayan. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan asiling, manipod ijay Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadalalin Hervasio Gonzales Prado iti Saudi Arabia, J.R. Prado iti Saudi Arabia, Romichelle Belaño iti Hong Kong, Romy Ann Belaño iti Hong Kong, from Jeffrey Hervasio Gonzales. Shout out pa kada Rose Ann Confieso iti Hong Kong, Merly Ormeneta iti Kuwait, Eden Uria iti Jeddah Saudi Arabia, Villa Veli Sabado iti Ordaneta City Pangasinan, ken Joel Kilon iti Texas. Kastamot ni Belinda Ramos iti Toronto, J.D. Holak, Rosemary Villaseñor iti Penang, Malaysia. Makablaawan pa'y dagiti kakabagyak di Tabaggaw, Cagayan Valley, from Arceli Zambrano iti Macau, ni Ana Lorzano iti Singapore, Florenda Kimpaoy, Adela Vergara iti Hong Kong, kastamot ni Amado Peria iti Assam Norte, from Ana Jean Gaho iti Singapore, Leonora Bautista iti Binalonan, Pangasinan, Jenilyn Salvador iti Hong Kong, Jackie Claro iti Hong Kong. To my kids di tala Trinidad, iso da Zaira Amor, Chelsea kan Cendric Clyde. To my parents Lydia and Berto Aiso di ta Mountain Province, Aiso, Yangat, Dario and Sagapi family di ta Bauco, Bugyas kan La Trinidad, from Rose Mix Vlog. Makablaawan pa iti happy birthday ni bayaw ko Romeo Dagdag kan kaanakak ani Romel Dagdag inton August 5 iti Luna La Union, from Nida Nieveras iti Hong Kong. Shout out kada Mary Ann Paas, Pagal Inti, MJ iti Saudi, Aida Garcia, Teresita Ducusin iti Hong Kong, Jules Abogado, kastamot ni Father Francis kan Mother Liway Agurin di Tatabok, Kalinga, kastamot ti Udlus family di Taliwan, Kalinga, from Marilu Udlus. Happy 4th birthday iti Unico Ihomi ani Dens, Jazem de la Cruz Santiago, inton August 22, from Dazem de la Cruz. Amin na pamilyak di Tabanawang, Bantay, Ilocos Sur, from Kathy Malana iti Hong Kong. Asawa ka ni Anthony Arieta kan anak mi ani Josh, from Queenville iti Hong Kong. Shout out pa'y kada Francine Abkaren, Jan Ravanso iti Magsinggal, Ilocos Sur, Jasmine Rivera iti Qatar, Bimbo Tamang, Pinay Explorer iti Hong Kong, Maricel Concordia, Flor Bumidang iti Halyap, Asipulo, Ifugao, kastamot ti Pacheco, Agarpao, Dugay, Agpuldo kan Carmelo family iti Apayao, from Jane Carmelo iti Bugay, Cagayan. Pamilyak di Tabanawang, Bantay, Ilocos Sur, from Kathy Malana iti Hong Kong. Happy 20th birthday kani Levi Dakiwag, kastamot ni Justin Nicole inton August 18. Kastamot ti Dakiwag kan Navarro family, especially Tatay Eduardo, Mama Marie, Mami Liza kan Lola Pia iti San Mateo, Isabela. Shout out iti Frihiliana family iti Santa Lucia, Aringay, La Union, especially to Marilu Bautista kan trabahador ni Apo Dino Sibuma iti San Gabriel, from Jose Frihiliana. Ni Mamang Kilit, Papang Ambong, kakabsat ko kan anak ko ni Jovin Anabia, from Maria Sheila Onabia. Shout out iti Romero, Maburang kan Medina family di Talingo, Solano, Cagayan, from Arlene Medina. Amin a friends ko dito'y Hong Kong, anak kan kakabsat ko, especially ni ading ko ani Roland Corpus, from Rowelyn Corpus iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Siling. Dear Manang Emmy, Siling kumalatan ti iyawag mo kanyak, no bilang tamapilimot da iti padas ko ama idrama. Sa anak nga OFW manang, ngamnam na maak ama ikan iti gundaway da iti padas ko, tapno makaibati akmat iti linglingay kan adal, kadag iti mang tartarabay iti programa yo. Taga Isabela akmanang,
kat agtawan akla iti 56 idi naulilaak ademang. Kinasyandak mo't ket di dagiti kakabagyak, partikular ti manong ni nanang ko, kat nakipagnaedak kadakwada. Nupay kasta, masapol nga itrabahwak ti panagnaed ko kadakwada, bayat nga ikagkagumaak mo't ti mangged, tapno maituloy ko ti agadal. Aklo nag-amarigatan akmanang, nga masapol nga agsalukagak, tapno sumaya at ti masakbayak. Ngem talaga siguro asaan ko agasat ti makalpas, gapo tadimtang ti may sa apagteng, anang subok iti kinatibker ko, nang runa ti panagtalek ko, iti namarswa. Anya jay ko nam? Masikugak, Uncle. Garangganjang! Uncle. Isinuebe lati tawon mo ngam nagpasikong kan sayat a babae. Kung namlan asino ka akong di kalainga lamang itultuloy latay ti panagadal mo. Ngam anya nga ita, sa bali gaya mo tinasumsumok mo. Uncle, pangas. Sumarnag ka na nga! Ayan tinobyaw. Ayan plano yaw. Dahita nga ti parikot ko, Uncle. Iso nga ingkadang ko nga ibagan kada kayo ti kasasaad ko. Tabarang nga matulungan, Dag. Anya ti kayat mo asawan? Saan ang nagpagpakita tinubyok? Nagsardangan ang agadal. Katim madayuda ka nun. Anya? Ay dahitang tinaganap mo buwisit ka, babae! Sayat ka nga, main! Ita, eraman na kami pa yun, iti pa kaibabainan! Magibabain ka! Diyos ko, apaya na pasama kanyak ni Kastoy. Kanayan nakidawag kan ka tarabayan nag. Adi nagpaybayan. Nga mga pahingayin tulog mo mapasamag ti Kastoy. Nagsabak lang arudan na naulila. Ita, Kastoy ba'y tinapagtang ko? Anya ti basol ko. Apay adi naking kalilis iti Kastoy apagtang. Ar-aramidag mo ti amin. Tapno matungpal ko tinagam mo. Nga mapay abinaybay anak. Apay. Nagsarita ka may ngagasawa, idirabi ay. Uncle. Saan mi akayat ti mairaman, iti pa kay babainan? Iso ang masapul ang mapukaw na itaanday ti saklot mo. Anya ti kaya tiyo asawan, Uncle? Ay, di ka man agin didiam mo si Kasilag. Patsak na mo, bluan niya ti dakdakamatan. Uncle, nadagsan na basol ti pa... Ti panagkunam saan abasaw, ti panagsayat mo. Uncle. Inanunot mo kumanday ta, sakbay pa nagaramid kay ti may kaniwas sila sungagtungpal kay ti kayat mi kananten. Nano di ka agtungpal, nasaysaya at paya pumanaw kalangay, dito'y balay. Nadagsan a basol ti kayat da ang kalam mapasamak. Diyak lakit di umanugot. Nagbasol akon. Gapo iti panakinay ko iti nobyok. Nga oray saan kami pa'y nagkalaysa. Sa ita, kaya't da pa'y apaikat ko ti sikong ko. Diyak lakit ti itulok. Saan arumbang anakarkaro akpay nagbasol. Iso ano ti panang papanaw da kanyak ti kakaiso na pamuspusan.
No sanda may ramon iti kunada pa kay babainan. Nasaysaya at langan apo manawak iti puderda. Diyak amunos adino ti papanak. Ngam nasaysaya at napumanawak iti puderda angkal. Ngam ti pilitan dakit din amang ipaikat iti sikog ko. Aklunag ang nagbasol akon, gaputa intultulok ko nga ada napasamak kada kami iti nobyok manang. Jakmat ilibak, a kinwestiyon ko tinamarswa, gapu iti napagtang ko. Ngamay may sa ti amok. Jakon kayat anayunan pa iti biddot ko, babaan iti panagbasol ko iti nadagdagsan, nutong palak ti kayat da angkel ko. Awan ti amok nga umno apapanan, idi pimanawak iti balay da angkel ko manang Emmy. Basta nagnagnaak ajak ammo, no sa dino ti papanak. Agingga anapuutak laangan, nga adda akon iti uneg ti simbaan. Pakawanan na, Diyos ko, itinagbasulak. Gatno ti panagkatang-katang ko ti katukad ti basol ko. Aklunag. May salaang ti kidawag kan kaapo. Tarabayan na ko, ma. Pakawanan nakmat. No sinidir kay tinapasama kanyak. Jakla na puutan ng dagitiin sa usawang ko. Gaputa mariribukan na kiti kasasaad ko ita. Sapay la kuma, Diyos ko. Tama pagkawan na kadagiti pinampanunod ko kontra kan ka. Sapay la kuma tama pagkawan na. Gapo iti panang sidir ko kan kay iti kastoy ang nagpanagak. Di na ko mabaybayan. Awan apulos ti amo ka papanak. Nga masapul na pumanawak iti pudarda angkel ko. Tamo ka na dagdag sa nabasol di kayat na nga ramidag. Tulungan na ko, ma, Diyos ko. Di nakbaybayan. Pangaasim ko, ma. Itinaganti, ama. Di anak. Kanti Espiritu Santo. Amen. Rumara ko dito simbaan. Ituloy ko ti agsapol iti mabalin ko pagdagusan. Ada ko mamakitak nga agsapsapol iti babaunan ta sumrag akon. Ada ko ada gayam dito ni Padre. Inakagmano kan ko, ana. Sakbay nga ituloy ko ti agsapol iti papanak. Among balasan ko. Itay payapalpaliiwan ka. Kabayatan ti panagkarkararag mo. Padre. Katkas nakita kiti lang amitay kabayatan ti panagkarkararag mo. At nanadagsa na pagdaldalanam. Gapot amang nagpay ti sa ibag mo. Ha? Isong araw na sa anak pa apimanaw. Tatalaga kayat ka makasarita. Kat pa ka nagsakak, taimay ka nagmano, apaman na nakita nak. Padre. Anya timang murmuri-murkan ka, balasan ko.
Di ka agbabayad kanyak. Marang no makatulong akan ka, idanyaman at agansen ang mapaspasaram ita. Padre, Kunakon ka. Talagang ananagsin na pagdaldalanan. Tasaan kang agsangit akasta no awad. mabainag, Padre. Kas itinakunakon. Saan ka kagbabayad? Ala, imagam kanyak na niya timang burburiburkan ka. Imagam na niya timapaspasan. Kaparin no makatulong kak. Agmay-may sa tiinak dito'y balay mi. Tayo mo't simbahan ti pagnanaidak. Padre? Kayat mo tagnaid dito'y? Kayat ko Padre. Apay ket dinasaan ngay. Di kang nanang siling. Tangdanan ka. Basta si kaswam ni nanang ko. Tabakot matad. Apay ngamin nga agmay-may sa dito'y balayo, Padre. Awan ka di kakabsat yo? Anda. Ngamandan bukod na papilya. Siyak lang yung timangkit kita kan ni nanang. Pasaray sumarong karnamat kit din dito'y. Ngam siyempre, dumalat na naadakan kadwa ni nanang ko. Padre? Di kang nanang. Nasingpat ti inak. Iso na lang tadagulit na bakit niya minan. Ken, medyo atakam-kamaw lang. Di kay agdanag, Padre. Ikarik ang maanusak ni nanang yo. Nasayat nga ron no kasta. Libre ti panagnaad mo dito'y. Katkas itinakon-akon. Tangdanan ka ba'y. Basta di mo baybayan ti inak. Sino ka itayan? Balasang ko. Siyak ni Siling Apong. Pinagnaad na kon dito ni Padre Mario nga anak yo. Tapno adakad kadwayo. Ay, kastaya. Apay, awan balay mo aya. Apong. Apay nga awan balay mo. Makipagnanaeda kasigod iti ayanda uncle ko, Apong. Ngam adati saan aninamnama na pasamak. Iso kapilitan apim manawak. Ha? Nagtaalaw ka? Ay nadakas tinaramid mo, balasang ko. Kasto nga minday jay Apong. Adati kayat dang aramidek, asaan anasaya at abanag. Ngam sa anak nga imanugot. Iso apim manawak laangan, ngam tinakarkarong agbasolak. Ay wanda, madete agbasol. Sana rumpang agbasol ka, balasang ko. Pudno day ta Apong. Iso amanipod ita, siya kon tikad kadwayo ditoy. Di kay agdanag, taasikaswan kayo. Nagpaiduma tiriknak iti day di agundaway manang Emmy. Bababainak iti namarswa. Takalpasan ti panangsidsidir ko kankwana, gapo iti napasamak kanyak. Kalaat anasumbatan dagiti kararag ko, kat nakasarakak iti pagnaedak. Pudno adagulit ti ina ni Padre Mario, tabakat ngaminan, ngam nasingpet manang. Naamamok pa yan dagiti kakabsat ni Padre Mario, kat nasaya at titrato da kanyak. Kinay kayat ko nga rudon tinagnaed iti balay da Padre, kat siya tinangas asikaso iti inana. Idinagpasngayak manang, napalalo ti panangasikaso kanyak ti ina ni Padre Mario, nga uray no baketen. Panagriknak ket nakasarakak iti may kadwa nga ina, babaen kenkwana. Iti panaglabas ti tawen, kimapsutan ni Apong. Agingga anadanon ti may kasangapulo atawen, a panagkasangay ti anak ko.
John, apo. Daytoy nay. Kwartam. Ha? Alapong, nagadumat tanda ito'y. Kwartam dayta. Ta birthday mita. Sana ya. Wen apong, ngam apay ngingay kandak iti nagado a kwarta. Sagot ko kan ka. Ta birthday nga ro, John. Ha? Oray saan da ko nasagutan apong? Basta agpapigsa kayo. Hala na. Alaan mo, tamang maiwagat ko pa'y. Nagadumat apong. Basta alaan mo, napo. Kukwam daytan. Sige apong. Agsingsingpat ka. Di ka agsuksuke, Ruan. Wen apong, laglagi pag-akanayon day tabilin nyo. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Anya na iti akwarta, Siling. Intad ni nanang yu iti anak ko day ta akwarta, padre. Regalo na kano ka ni Junjun, takasangay na ngamin. Ha? Kunak ka ni Junjun, amasapol nga isublimi kada kayo day ta akwarta. Takwarta day ta ti inayo. Siling. Amuyo matan ti inayo, padre. Malaksid ama naglilipatan, nakapsot pa yan. Siling. Alam mo day ta kwarta. Ha? Padre? Si kanti mangidulin. Paggastos yu dito balay. Ngam, padre. Amo matanayakar ako diti parokya. Saan na nakas idi? Nga inal daw ang makaumayak nito'y. Maminsan lang iti makalawas ang makapasyarak. Iso nga idulin mo da ito akwarta. Tapno na paggastos yun no kasapulan. Sige ang harod, padre. No kasta ti kunayo. Iso ti masurot. Mabit lang, padre. Inakitaan ti inayo. Ang mga noanyakit din tinapasamak. Padre, makipaglading itak. Siling. Amin tayo. Dumdang iti kasta. Sana rin mga pagladingitan tayo ti ipupusay. Taday ta tirog iti biyang nagdanayon. Padre, Iso ang kabayatan na si bibiyang tayo pailaan. Rumbang nga garamit tayo iti kinaimbag. Ken kinasayaan para iti pada tayo at taon. Taday ta tinakom tinamarswa. kanayon alaglagi pagdayta, padre. Inton maitabon ni nanang. Da kayon tulangan ka ni Junjun ti agna dito'y balay. Ha? Ni, saan ka di nakababain, padre? Ngamin, awan mo ta ni Apong arumbang nga asikaswak. Silig, awan ti rumbang apagbainam. Kaslakamang kayon ti pamilyami. Iso asaan nga ron arumbang nga agbain ka. Padre, Kat di ka agdanag. Tangdadan ka lata. Tapno nagastusan nyo ka ni Junjun. Nagruna kat agad adalan. padre, mabalinak na tamot ang makitagad iti sa bali. Adakan ka dayta. Ngam, nanya ti sigot at hangdan mo. Maawat mo lata. Tada kayon ka ni Junjun tagbali na caretaker to balay. Basta may salang tingin daw ko. Agtalinaan kayo kumana pa kumbaba. Kadagbalin kayo ang managtulong iti sa bali at tao. Tandaan na makanayon dayta, siling.
Nanang, adala kaya sa nga ili. Ha? Asino anak? Diyak amam mo, nanang. Ngam, amam muna kayo, met. Sa dino ti ayan na? Ada dita salas, nanang. Pinastrag ko. O sige, siya kung ti makaamo. Agrobot kakit din, tama nga numala daw kay di pagadalan. Wan, nanang. Asino nga tayo ti sa nga ili ako na ni Junjun. Uncle? Sering, kanakan. Ala, Uncle. Apay ang nagkutong kayo mutan. Kumusta kayon? Ay, kastoy. Nakapsota ko ang talakayak matan. Sering, jay, nang pastrak kanyak. Ni Junjun day jay Uncle. Ti anak ko. Nasingpot ti anak ko, Uncle. Nang runakat pa di ti may saan ang tarabay kan kwa na iti panagdakkel na. Naimbag man ta nakapasyar kayo, Uncle. Nabayagan akayat ko ti umay. Taagpatulong ako ma. Kauray. Kaslalumlum na dakong itibain. No anyaman day taatulong akasapulan nyo, Uncle. Ipaay ko. Basta ka ba alak? Siling, kanakaan. Di kayo agladingit, Uncle. Tinasayaat, agmerienda kayo pa'y. Kalpasan na, pagsaritaan tayo ti kunayo, akid dawan nyo atulong. Nalaos ti panagkidkid daw ni uncle ko iti pamakawan, iti day di agundaway manang Emmy. Kat kinunakkan kwa na, arumbeng alipatan min ti amin. Gapo tapaset laengen day di tinapalabas. Day di metten ti rugi ti panagsisininged mi manan. Di tamat laeng anapanagnakak manang, apod no launay ti ibagbagada, nga agtalinaed anatalina ay tinakam mo, no awanen apulos ti imimpenem agura, wenno anyaman a negatibo a banag. Isu nga ita, amin dagiti pamagbaga ni Padre Mario kada kami nga agina, isu met ti ibingbinglay mi kadagiti naasidag kada kami. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, siling. Pagayam a siling, nagpintas man ti pakasaritaan nga imbinglay mo, napnoan iti adal kan inspirasyon. Iso amamati ak nga adu tinagsaw dagiti suki tayo adumdumngeg iti daytoy a programa. Itultuloy yo iti anak mo ti panagbalin a nasayaat ken naparabor iti sabali pagayam ko. Takas tinakunakan ka ni Padre Mario, pakaragsakan tinamarswa, no agbalin tayo anasayaat, iti pada tayo a tao. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag.
Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw manipod iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan nga Angie. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Ma'am Felicar Pajos, OR and Oasis, Mads Iban, Deans DB, to my Malig National High School family, Ma'am Claire, praying for you in heaven from She Salayog. To all my family, especially to my mother, dear Manette, from Rosemary Villaseñor. Ni Tatay Carmelito kananay Ofelia Asuncion, iti Kabatuan Isabela, from Jeremy Asuncion, iti Alcobar, Saudi Arabia. Shout out pa kada Pagal Inti, Bon Vlog, iti Qatar, Madeline Lakaden, kan Jasmine Rivera, iti Qatar. Makabkablaawan pa'y ti asawa ka ni Miriam Tamang from Bimbo Tamang iti Barangay Malamag East, Tumawini, Isabela. Pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Kawork ko dito'y Tiplex Expressway. Kakabsat ko ada Cathy, Jojo, Jimmy, Lisa, kan Junjun, kan nanang ko ni Elena Mendoza, kastamutan ti Beltran Canturida family ti Allacapan, Cagayan. From Jerome Mendoza, iti Pura, Tarlac. Makablaawan pa'y dagiti anak ko ada Miles, Nicolette, kan Maris, Nika Concordia. Advance happy birthday ka ni ading ko Angelo Macasaddo from Maricel Concordia. Mulang family di Tadilag Tabuk Kalinga from Ben Hour. Ni Arturo Palasi Dawa Jr. iti Halyap Asipulo Ifugao. Kastamutan ni K.E.J. Friends ko dito'y Hong Kong, dagiti Sagsago Girls, Mr. ko ani Mario kan anak mi ada Christopher, Fresh Ann kan Jadine Mamasig iti Umingan Pangasinan from Milagros Mamasig. Maricois Group, The Jean, Janita, Eva, Bean, Baby Jane, Elizabeth kan Daisy iti Hong Kong. Happy birthday Tatay Alejandro Parrocha intun August 14, kanilakay ko Rafael Mananghaya intun August 27 from Lian Mananghaya iti Hong Kong. Shout out pa iti Timbresa family dita Vizcaya from Ariel Timbresa. Ni Queen Viel, Dimple Chloe Ganuelas. Shout out pa kada Lester Arangues, Amelita Sanidad, Rosemary Rabena, Loy Jaramillo, ti Abkaren family, da Anton kan Brandon, Mama Manuela from Francing Abkaren. Shout out pa kada Ana Lorzano, Belinda Ramos iti Toronto, Quent TV, Florenda Kimpaoy, Merly Ormeneta iti Kuwait, Adela Vergara, Leonora Bautista iti Binalunan, Pangasinan, ken ni Jackie Claro. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam nga Angie. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin, kayat kayo pa'y akablaawan amin amang bukbukal iti daytoy a programa. Kayat kumatla ti agyaman kada kayo manang, taga po iti daytoy a programa, mapunas ti iliw mi nga OFW di tapagilyan tayo. Kaslaangan kanyak, tunggal dengdenggak dagiti uploads yo, panagriknak kat adda aklaang di tapagilyan tayo. Kabayatan ti pandemya, daytoy a programa tinangup iti iliw, kanang punas iti danag ko maipapan iti pamilya nga adda dita Pilipinas. Nang runa launay iti kakaiso na nga anak ko, nga iso ti makagapo, no apay nga agan-ano sakita nga agtrab-trabaho dito'y balasiw taaw. Awan ti panggap ko idi nga agabroad, manang. Ngam gapo kadagiti saan aninamna maapagteng adimteng kada kami, na isarungak dito'y Malaysia, para iti masakbayan ti pamilyak, nang runa kada kami nga agina. Ilingad na kumalatan itinagan nga Angie, kat sapay la kuma, tamaikan iti gundaway, ama idrama, daytoy apakasaritaak. Talaga saan ang makaliway a sumarungkar ni Lando anak ko? Uwan nga rod tatang, kat ti ko na kanyak,
Saan to ama uma sumarungkar? Aging gaadi na kanu mapasungbat. Damagak man kan ka. Agayat ka kadimat kan nilandaw. Tatang, Iti kasta adyar mo. Madlaw nga damot pa naggustom kan kwa na, Anjay. jak ilibak na ita, tatang. Oh, katanya pa'y lang araw timang laplapad kan ka. Apay aparigatong pa'y ladya tao. Nabayagan nga aram kan ka saan aya. Jak ngamin magustuhan ti kaadot gagayam na, tatang. Anya? Ay baliktad kamot, Anjay. Apay nga di mo kayat ti man nakikayaw? Kay kayat mau day ti man nakiapa, kasta ka day? Tatang, Nasaysaya at mo't day tayo man nakigayam anak ko. Ta sigurado nga adaw timang saranay kenkwana no ang kasapulan. Ang umno day tayo man nakiapa ay awan lat amo kaun anasaya at amapasama. nasaw kanyak ti amam tinagsaritaan nyo idirabi Angie. Nanang, mas daawakan ka anak ko. Si kapay laeng tidapuutak nga agdwa-dwa. Gaputaman nakigayam ti agar-aram kan ka. Nagagat abaro ni Lando. Saan amaaw-awanan iti trabaho? Minalamot apadagason dagiti gagayam na nga istambay asumukmon no agiinom da. Saan ama Marta kakas iti daduma. Tumimtim laeng, kalpasan na, panawan na idan. Kasla pa magusto laeng. Panakikadwa, kasjay. Nanang, ay na anak ko, amangan no agbabawi ka no maibawing iti sabali ti panagayat ni Landaw. Ay, kuidaw ka Anjay. Nagadaw ti agparparipirip iti panaggusto da ken ni Landaw. Amangan no dumteng ti panawan, apagarupen na nga awan panagayat mo ken kuana. Ket agbawing iti sabali. Di tamton amanguret anak ko. Kaya't mo asawan, adamanan ni Landaw. Katwain, napuuta mon aya naglangan anang sarungkar ken ni Anjay. Saan pa ingarod lakay? Talaga ang nasaot nga agdaton iti anak ta. Sinyales tinapod no apanagayat ti kasjay. Wala. Iso amas daawak, idi na ibagam nga agdwadwa ni Anjay. Gaputaman nakigayam ni Landaw. Iso amis mo tinagkuna idi nagsarita kamay. Nga iso tiindukit ko kenkwana idi kinasaritak. Katanya nga iti kunana. Binagbagaak kat sapay la kumata dim ngagkanyak lakay. Tano siyak la maysa, ni Lando ti perpekto a lalaki para kenkwana. Naggagat, saan amaaw-awanan iti trabaho. Naitangarod kay. Mamati ak asaan nga agbisin ti anak ta, no bilang laan. Sapay la kumaa, ta makapagpanunot matlaang itinasayaat ni Anjay, kat aklunan na ni Lando. Angie, adalo man terabi agpakada akon. Lando? Oh. Apay, Angie. Angie, apay ko na. Adda ka di bagam? Kwa, Lando. Wanan. Ha?
Anya, wanan. Wanan. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan. Aklo na kunti. Idatdaton mo nga ayat. Agpay so, Angie? Uwan, Lando. Oh, Ay ayatan ka mat. agyaman ak no kasta, Angie. Kung naklakid din no awanin din namnamak. Agyaman ak unay. Aklunak amay sa ti panagdanag ko, nga amangan no agbawing iti sabali ni Lando, no jak pay laklunan manang Emmy. Napalalo ti kinaragsak na iti daydi arabii a panangaklon ko iti panagayat na. Kat talaga adinan pinagbayag pay ti amin. Tamakalawas kalpasan ti panangaklon ko kankwana, ingkuyog nan dagiti dadakkel na iti balay mi, kat tinulag min ti panagkalay sami. Gapo taman nakigayem ni Lando manang, nagadu ti timulong idi nagkalay sa kami. Kat arig na nagpiesta ti lugar mi, taadapay dagiti nagdisnudo anang idonar iti tarakenda, anaparti idi kalay sami. Angie, sapay la kumatasaan ka na upay. Gapoy tinabailak akita ti kalaysa. Anya ko maaga po ang maupayak. Wana? Tasaan nga ing grande ti panangikalaysak ken ka. Anya kata saan nga ing granden nga ibagbagam. Malaksid anabnabsog dagiti kakalugaran tayo. Nagadupay tinabati amakan. Di mo nakita aya, nga impapayawid pa yung dananang tinabati aputahe kadagiti kakalugaran, anak ipagragragsak kadata. Adong agpay sa ti sagana tanagado da kiti na party. Nagado nga minti nang idonar iti tarakenda idi kalaysata. Nagado ti gagayem mo at imulong. Angie. Ultimo dananang, no saan da nasaksyan, saan da lakit di amamati iti kas di napasamak. Talaga nalaing ka makigayam, Lando. Bilin nga ni tatang kanyak dayta. Liklika ka no ti makiriri, kat makigayamak. Tapno ado ti maasitkan, no bilang ada ti dumta nga saan anam na mga nabanat. Kat napanaknikak dayta iti panagkalay sata. Taurata. Tauray no tsak ida inasitkan, nagdisnudo dalata ng tulong kanyak. Anjay, anya nga iti makunam ita. Makunak iti anya, tatang. Iti panangasawa ken kanilando Kita man ti balayaw. Kompleton iti appliances. Apag isupay tinangipistuan na iti baro a washing machine yaw. Agdiretso ti danom iti kanal adakkal. Wan nga rod, tatang. Kan talaga ngamin a kinompleto ni Lando. Di na kano kayat amarigatan at titibalay. Iso nga amin akasapulak, ginatang na. Gapo tanalaos ti panagayat na ka. Nakasagana mangipaay iti amin. Tatang. No naibawing iti sabali ti panagayat na, kadagi di panawon nga agduwa-duwa ka ang mga klon kan kuana. Ay katamangan no sabali at ang numnumar ita kadagi taon. Ni tatang mat. Apay kumanging agbawing iti sabali ni Lando. Wala ata nakararte ka mo tiday. Di mo din kayat ti man nakigayaw. Kayat kon, tatang. Kan maysa, napalabas ang dagita nga ibagbagayo. Iso asaan tayon apagsaritaan pay. Nanang, naimbagtawan na pananyo ita. Nay, apay aya, nakaanlatiw ka mat, anak ko. Agpakuyog ako maamapan iti doktor, nanang. Ha, day, apay anjay, masakit ka ka, day. Kanayo nak nga rod nga aglaladot, nanang.
Kan, agtalo abulan nun ajak nagbinulan. Anya, ay kaot masikog kan anak ko. Iso nga rod ako yugan ko mga agpa-doktor nanang. Kaya't ko ti makasigurado. Ay katuan anak ko. Day talagayam. Nilando ko mati pagpakuyugak. Ngam saanan ta mataktak iti trabaho na. Kakaiso na anagado ti awat na trabaho. Saan ang mabakbakan tiyan? Kasano kat malaksid ang nagagat ti asawam. Pulido pa iti panagkarpintero na. Iso ang magustuhan dagiti agpatpatrabaho kan kuana ti ubra na. Pudno day tananang. Iso ang nasayaat mo tawan na pananyo ita. Da kayo lakuman ti mangkuyog kanyak nga agpa-doktor. Ala, nagkuti ni baby ti unag ti tiyan mo, Angie. Oo na yan. Kunamatla. Ha? Ne, uwan nga paiso. Agot ko ti ni baby. Kunak tumot nga mintin ka. Apag iso nga indagkat ko ti lapayag ko iti tiyan mo itay. Kat nariknak ti kugtar na. Naglukon no kinugtaran na ka. Saan na ka kinugtaran? Kaya't nala siguro nga iparik na. Nga ayos lang ti kasasaad na ito unag ti tiyan mo. Anya? Iso si ka bakit? Agad nat ka kanayon ha? Nangro na katakkelan ti tiyan mo. An nadama kanayon ti bagib. Tadyak kahit nga dadaka sa mapasamak kada kayo ka ni baby. Agad nat ka kanayon, Angie. Sipod nagkalaysa kami kanilando. Agingga iti impas ngay ko ti anak mi. Awan apulos ti nagbalin aparikot ko manang Emmy. Tilaan kanayon akid dawag kan kuana. Kat kisayan na kumatipan nakisango na nga aginom kadagiti gagayam na. Saan mo't ket di ama ko na amamartek ti asawak manang. Ta saan mo't nga agbayag asumango kadagiti mga ayap ken kuana agagayam na. Arig na pagustuhan na laida. Tumimtim iti sangsangwanda nga arak. Mangibati iti sanga bote kadagiti gagayam na, kalpasan na, agdiretsyon nga agawid. Ngam adda dagiti gundaway a masilud met iti nasanger a sumangpet iti balay. Tanumanumet nga agdudupong agagayam na ti malabsan na adumagasan, santo makagteng iti balay mi. Aginggaan na danon ti tawen 2009. Agtawan idin iti 8 ti inauna nga anak mi, kat agtawan iti 3 ti inaudi. Maysa anapig sa abagyo idi ti timmama iti lugar mi. Ne, papanamlando, nagpigsa ti bagyo. Di mo ko nang agtrabaho kalata. Saan bakit? Ngam tumulong nga ka mga sikaso kadagiti kakalugaran tayong apektado ti bagyo. Ha? Ni Kapitan tay din magasitay. Damdamagan na no kumusta tayo ditoy. Kung nakanasaya tayo mat ditoy, ta saan mat ang imato ti danom di takanal nga asidag iti balay. Kat apay nga rod arumar ka ngay. Kinitaw na ano mabalin, agtitinulong kami kano ang mga sikaso kadagiti kakalugaran tayong apektado. Nangruna kadagiti na landslide di Jedaya. Ha? Ada na landslide? Ada nagaburan? Naimbag atawan na gaburan. Ngam nadadahal ka nun ti balay da Tata Berto. Isa tumulong nga kada kapitan ng mga sikaso kadagiti kakalugaran tayo, ha? Sige ngam aganad ka Kan agawid ka adagos na awanon ti aramidem. Ta sigurado asapulan na kanto manan ti inauna nga anak ta. Anya ka mo't lando. Agbagbagyo lang arudon. Ngam nakasangsangar ka pala asim mangputmut. Pasensya ka na, Angie. Diyak lang amin napagkadkatan dagiti gagayim ko.
Takalpasan na natulungan mi dagiti kakalugaran tayo nga apektado ti bagyo. Nagpapudot na basit kat inawis ta kiso si mukmuna. Nagkadkad kalat ta kuman taamumot nga agbagbagyo. Pasensya ka la kuman bakit. Kalagajak nakapagkadkait. Di ka kaya takaabay iji silid Maturog ka iti silid akadan na ti komedor. Dagiti anak ta ti kadwak maturog iti silid ta. Sikabat Angie. Amumuta na lang Ay, Mika. awan bibiyang ko. Basta jak kayat nga umabay ka kada kami nga agiin na nagsanger ka. Sakti kaabay mo, tatang. Anak, Kayat mo akaabay ni tatang mo nga uray agat arak? Uwan ananang. anak, oras siya klatan nagmaymaysa. Ijay kalatan na yan dananang mo. Basta, tatang. Kayat ko nga kay data. Sikati kayat ko. Alangarod anak. Ay, agyaman ka. Takayat nakalat tata anak mo nga uray agat arak ka. Apay ko mga minadinak kayat ngay. Anak, alangarod. Mapidlang at agdiram usak. Tapos sa anak nga agatarak unay. Kalpasan na, maturog ta ni tibangir asilit. Alas 10 itirabi. Ngam, isulat ta ti tiyempo. Nagpigsalat ta ti angin kan tudog apo iti bagyo. Narnakan to inaudi nga anak ko. Naimas ti turog na nga uray nagpigsa ti bagyo. Sa bagay, talo la ti tawan na. Di na payunay amo ti mapaspasamak. Dagiti nga taagamak iti bangir asiled. Narnakandamot nga tani, talaga arabiin. Tinasayaan. Ikagumaak mo ti maturog. Tapni di. Diyos ko! Anya ngayon day, Chay? Sumrot mo ti tudo ti balay. Kunti anak ko, tamalatiw kami ti ayan dananang. Umay kan anak ko. Diyos ko! Buang mo ti balay mi! Dagiti agamak! Anya tapasawag ka nakwadan! Tulong! Tulungan na kami! Tulong! Pangasiyo! Sapulan nyo dagiti agamak! Sapulan nyo, ida! Sigurado na isurot na dinayano tapos at tibalay mi! Kapo iti di makaladanom iti kanal! Sapulan nyo, ida! Sapulan nyo! Anji, anak! Di ka unay! Ang mga noan niya ti mapasamakan ka! Ang kalma kalako ba, anak ko! Sana ka mabalin ang kalma, nanang! Hindi pa'y rabian na yanod ti pa sa tibalay niya nagturugan na kiti agamag. Nalawagan. Saan pa'y laida na sarakan? Sana ka makapagkalma? Saan, nanang? Saan? Anje, anak. Anje, nasarakan ng dalan to kung apo ko ta. Sa dinudayat na kiti agamag, tatang. Ayan da. Isang atin nagiti rescuers ti Bangkay da. Bangkay! Diyos ka! Nagiti agamag! Nagiti agamag! Ay, Diyos ka! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nasarakan nga gin inarakop ti Bangkay dagiti agamak manang Emmy.
Pamanagnak nga uray pa'y nakainom iti nasangar day di lando nga asawak iti day di arabii, prinotektaran na latta ti inauna nga anak mi. Napalalo ti panang pagpabasol ko iti bagik iti kasjay ana pagteng dagiti agamak manang. Tanodyak ko mapinaturog iti day di apaset ti balay mi day di asawak, saan kumamot asimurot kan kuana day di inauna nga anak mi. Kat nalabit, si bibiyag da kumapay lang nga aging gaita. Day di apagtang matlaang tinangiduron kanyak nga agtrabaho dito'y balasiw taaw, tapno makataggadak para iti pamilya. Para kada kami nga agina, ken tapno makalipatak. Ngam aklunak nga uray nasurukan asa nga 10 atawan tinapalabas, sa anak payla nakalipat, kat aging gaita, jak payla napakawan ti bagik. No aging gat kaano, jak ammo manang. Daytoy tinapait apadas ko. To'y pagayam mo, Angie. Pagayam nga Angie, umuna iti amin, makipaglading itak iti napasamak kadagiti agamam. Saan mo apabasulan unay ti bagim pagayam ko? Nalabit at talagaan nagpatinggalaangan ijay tigasat da. Imbes a pagpabasulam ti bagim pagayam ko, agagawa kakit di, tapno makaurnong ka kat agawid kan. Tapno si kati mismo, amang taripato iti inaudi nga anak mo, ama siguradok adakkel mo't itan. Laglagi pa nga dapay inaudi nga anak mo ang makasapol iti pammatag ken panarabay mo. Sapay la kumapagayam ko, tamakatulong ken ka uray kaskasano, daytoy pamalakad toy numo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asam, kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, ipi danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Brent, ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Pinoy ako, Jules Abogado, Jackie Claro iti Hong Kong, May Aquino iti Doha, Qatar. Ti pamilya Alvaro iti Quirino Isabela, kan amin a Pilipino aka-work ko from Jaguar Isabela. Shout out pa kada Florenda Kimpaoy, Lovely Rose, Grace P. De La Cruz, kan Ana Lorzano iti Singapore. Amin nakadwak nagdengdengag dito'y sirok ti kawayan, tunggal malpas ti Pangaldaw from Oliver Luis iti Calug Sur, Abulog, Cagayan Valley. Katrabahuwa kada Ramil, Jamri, Jerry, JP, Jojo, Ulo, Reynel Angelo, kan inyong iti Celcon Company dito'y Baguio from Jemerson, Carino. Belated happy birthday
birthday ken ni Regina Tilalo. Kastamot ni Inang Angeles, Joy ken Mamang Bessie nga ag-birthday ita nga August from Hope. Kids ko ada Kenneth, Princess, Queenie ken Francine from Marilu Odlus. Makabkablaawan pa iti family Tagle dita Santo Domingo Quirino Isabela from Mar Tagle. Kawork ko dito iti Tiplex ken Turido ken Beltran family iti Allacapan Cagayan from Jerome Mendoza iti Pura Tarlac. Makablaawan pa iti kaanakak nga agdebu intun July 30 ni Anika Marsan iti Buena Vista, Santiago City from Lola Rose Estrada ken Lolo Mario Obungen Corpus ken Rosita Estrada. Shout out kada Dimple Chloe Ganuelas, Two Tired Adventures, Mary Ann Orpia Paas, iti Jizan, Saudi Arabia. Happy birthday kanila kay ko ni Dexter Rivera intun July 30 from Jasmine Rivera. Ni Jonathan Sanchez, anak mi ani Tristan Sanchez, ipag ko ada Jane Padua kan Jeneline Bumanglag from Glenda Lorenzo. Anak ko ada Jamia Angel kan Jonathan Paloma ti Urbano kan Rakuya family iti Rahal Balungaw Pangasinan from Merlin Paloma. Juliano kan Laho family dita Maligaya Malig Isabela. To'y kadwa ka driver ni Kuya Aaron Laho kan amin a truck drivers dito Isabela ng runa ti JL Company from Orlando Juliano. Happy birthday ti baby boy mi ani Lucas Avery intun July 30 kanila kay ko Avelino Almeron from Mel Joyce Almeron. Advance happy birthday intun August 1 kani Maria Sheila Onabia kanti anak na intun August 11. Shout out pa kada Belinda Ramos, Gemma Frutas, Ariel Timbresa, Leonora Bautista, Abdullah Habibi. Anak mi ada along kan Kinya di Talingo Solano Cagayan Valley from Arlene Medina. Ni Mrs. ko ani Levi Guzman, kastamot ti Guzman, Matias, Sanchez, kan maramang family iti District 4 Tumawini Isabela from Julius Guzman. Shout out kada Jan Gakayan, Femi Sagong, kan Sani Lawigan. Friends ko ada Tess Barcelo, Lynn Gatchalian, Joy Garcia, Joy Cabides Manlapit, Rebecca Alip dito'y Hong Kong. Dagiti anak ko ada Dayan, Ryan, kan Nicole iti Santiago Isabela from Rowelyn Corpus. Happy birthday kan ni Rian Almorade, makablaawan pa ida Wayan Kylie, Hyacinth, Humphrey, Gian, Vance, Zia, kan Zayzay from Maricel Concordia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Brent. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. May saak kadagiti naayat adumdumngag iti YouTube channel yo. Gaputa maliwliwaak, ken sa anak pa'y ama istorbo bayat ti panagtrabaho, nga uray agdengdengegak kadagiti upload yo. Ilingad na kumalatan itinagan a Brent, kat iti agdama, adaak dito'y Singapore. Napagasatan ak ang nakapagtrabaho ditoy, kat dakkel ti panagyaman ko iti namarswa, gapo iti oportunidad adimteng kanyak. Maysa kadagiti padak nga OFW tinakaamwak, iti maipapan iti YouTube channel yo manang. Kat idi nairugik tinagdengeg, nagtultuloyan a pinadpadaanak dagiti upload yo. Aging ga naawis matriknak a nag-email, tapno ipadramak matipadas ko. Tamamati ak, apakapidutan daytoy iti adal. Saan apa naglastog manang? Nagtaudak iti adda kabailan na pamilya dita Pilipinas. Mas daaw kayo siguro no apay nga addaak ita iti sabali apagilyan kas OFW. Mailawlawag ti amin manang, babaan iti innak isalaysay kada kayo. Anya ka matan Brent, apay aya-ayalang-alang mo ti agadal. Anya ayalang-alang ay bagbagayo, mama. Agat adalak mo ta. Saan ka makapaglibak? Naamwak amasansan nga aglangan kay di universidad. Ha? Oh, makitam? Iti day talangan a reaksyon mo. Napaiswan ka iti imbagak.
Mama, Kanayon nga ibagakan ka anak ko, igaed mo ti agadal. Agmay-maysa ka nga anak mi kan ipapam, kat ikagkagumaan mi nga ipaay ti amin kan ka. Ikagkagumaan da ka pagadalan. Tapno ka ba alam to asarangtan dagiti panubok ti biyag? Tapno sumaya at ti masakbayam. Mama, oray jak mo tag-eskwela. Sigurado ang nasaya ti masakbayak. Tabak ng tayumet. Brent, saan arason dayta? Ti kinabak nang, saan amataginayon dayta? Nang runa no saan na masalwadan. Iso asaan arumbang agsamakad ka, iti adda akabibiyag tayo ita. Apay man na nakasta ti panangkit, kitam kanya, Adelaida. Sa di naman ang tinagapwam, Arnulfo. Babalin ka di, Adelaida. Napanlugak. Di nakman sitar-sitar nakasta ta mga nonya pa'y ti maaramit ko kun ka. Anyan, Arnulfo. Di mo pa yan amuno anya ti mapaspasamak ka ni Brent nga anak ta. Gaputa sa balimot nga minti pakakumkumikumam. Nagadukat nga momon. Laklakayan lang aruda di anak mo. Ngam nagadupay lang ay pagpagam. At danakam ni Brent. Anya kumapay laga po pagtaktakak nga. Arnulfo, saan arumbang ang mabaybay? Isungarod nga da ka di tanga inana. Sika at arumbang ang mga sikaso kuana. Noon niya man ti mapaspasamak ka ni Brent. Sika at arumbang ang makamo. Mayat, awan lakit dito itong para parikot ko kan ni Papa. Tanadnadlaw nga awan bibiyang na nga oran niya petar aramida. Hindi mamalang tayan ti parikot. Kanayon na kasi taran. No, sino mo't ngamin ati nakaamuan na masansan nga aglangan na kita universidad. Ay, makapasadot mo't ngamin tag-eskwela. May mayat nga amang tagpaspasya rakadwak tagiti barkadak. Nang runa tinobyak. Nagmayat ti biyag ko. Kalpasan na. Obligain nakit din ni mamang ag-eskwela. Diyak kayat? Saan ani mama ti rumbang nga masurot? May mayat matlang dagbalog. Sana balit at damat negosyo mi. Sigurado ang narimat tulat ta ti masakbayak. Tanapigsamot ti pamastrikan ti negosyo ti pamilya mi. Brent, namin anon ana ilaw anta. Madanaganak. Anya kung mga iti pagdanagam. Kasanunog si Kuga. Saan kang agsikog? Tagan anad ta mo ta kanayon. Saan mo ang maibagaday ta, Brent? Ang mga numakargaan nak. Katanya ko ma. Saan ka matabaybayan na? Ngam kasanon ti panagadal ko no bilang laeng. Anya kalakit din ayala Arnie. Saan mo natila pagdandanagam? Baknang kami. Oray sandan nga agadal. Ha? Agasawa takit din Tapno sandan nga agsinsina. Total, isang tumot lang nga iso titurungan ta. Agbalindan tumot lang nga agasawa. Isong agasawa takit ditan. Malaksid ang masaduta kon nga agadal, nagbalinak pa'y anabarayuboy manang Emmy. Kan inaramid ko ti amin, tapno mapilit ko nila Arnie nga agasawa kamin, nga uray agpada kami pa'y laeng nga agtawan iti 10 ket 9. No pa'y kasta, saan nga imanugot nila Arnie, takayat na kano ti makaadal, kat matulungan na ti pamilyana. Kasla na sair tiriknak iti dayta arason kanyak nila Arnie manang. Iso asiniribak ket siniguradok ama sikugak tapno saanen ama isina kanyak. Ay ayatek ngamin nila Arnie manang ket jak kayat nga addapay sa bali ama kaagaw kankwana. Napasamak nga rod ti planok.
Anya kamatan, Brent. Sang kaibilin kumatkan ka, saan ka nga agaramid iti banag ang makadadaol iti masakbayam. Mama, di yung ibaga madadaal ti masakbayak. Takinapudno na. Nakarkaro pa kita si Maya ti masakbayak ita tamasikugan nila Arnya Anobiak. Anyan ti kasta pa nagrasrason mo, Brent. Kasano abiyagam ti agbalin a pamilyam na awan mo't panggadam. Saan mo na masapo lamang gadak, Mama? Baknang tayo mat. Brent, Saan nyo kumasang kay bagati kasta, Mama? Sigurado na saya atlat ti masakbayak nga oray jakon ituloy ti panagadal ko. Ngamin, baknang tayo, Mama. Ada kabailan tayo. Iso nga awan lakit di ti Romso a parikot. Agsagana kayo kit ti tamakisarita tayo kadagiti datakkel nila Arnie. Ngamin, masikugan ti kaya nayat ko. Arnulfo, awan la ka di ti No makuna may papani di sitwasyon da Brent kan di kaya nayat na. Anya pala di pagpare ko tamaya. Nalpas lang aruda na nakisarita ta kadagiti naganak nila Arnie. Napagsasaritaan na no kaano di pa nagkalaysada. Una yun, Arnulfo. Kastalatan. Saan da pa'y nakalpas iti panagadalda? Oh, anya kuma. Kaya't nangaruda dagsimpa. Apay ay alap damida. Nagado di ka pagparparikutan na Delaida. Ultimo dagiti nagsisimple a banag. Aramida makomplikado. Di ka lang makataltal na. Arnulfo, no adda ko mapanawan mo ang makisarsarita ken mangbagbagaken ni Brent nga anak ta. Saan ko maanapasamak ti kastoy? Mabalin ka di, Adelaida. Sumardeng ka. Rabein. Kaya't ko tagina na tamasapa nga agrubwatak no bika. Tagbiyahe kami ti Panyero. Panyero? Wano? Ti babaim? Di kay baybayan nga akin. Iso nga awan ti karbangam nga